El Rey León, un viaje de coraje y armonía. Introducción. En lo profundo de la naturaleza, donde los bosques susurran secretos y los ríos fluyen como venas de la tierra, se despliega una historia llena de maravillas y enseñanzas. Un relato que trasciende el tiempo y las fronteras, que nos sumerge en un mundo de criaturas majestuosas y emociones profundas. Esta es la historia del Rey León, un cuento que nos transporta a la selva pacífica, donde la vida florece en armonía y donde los lazos del corazón moldean destinos. En los siguientes capítulos, seremos testigos del viaje de Simba, un león joven cuyo destino se entrelaza con el tejido mismo de la selva. Desde el nacimiento de Simba en un reino de maravillas hasta los desafíos que enfrenta mientras crece, desde los lazos que forma con amigos inusuales hasta la confrontación con su pasado, esta historia nos guiará a través de un viaje de autodescubrimiento, valentía y redención. A medida que exploramos cada capítulo de esta narrativa, seremos transportados a un mundo donde la vida y la naturaleza coexisten en una danza eterna. La selva pacífica se convierte en un escenario donde los personajes aprenden lecciones valiosas sobre la conexión entre todas las criaturas y la importancia de abrazar nuestro propósito en el ciclo de la vida. La historia del Rey León trasciende edades y fronteras, resonando con audiencias de todas partes. A través de sus personajes entrañables, emociones universales y lecciones intemporales, esta historia nos recuerda la importancia de la unidad, la amistad y el respeto por el mundo que nos rodea. Ahora, adentrémonos en esta tierra de maravillas y descubrimientos, mientras seguimos los pasos de Simba en su viaje inolvidable. Capítulo 1. La selva pacífica. En el corazón de un mundo intocado por el paso del tiempo, donde hojas esmeraldas susurran secretos y rayos de sol tejen patrones en el suelo del bosque, la selva pacífica prosperaba en una tranquila armonía. Aquí, criaturas de toda índole coexistían en una danza delicada, sus vidas intrincadamente entrelazadas en el tejido de la tierra que llamaban hogar. En el centro de este tapiz verde se alzaba Mefase, el rey león sabio y noble. Su presencia majestuosa irradiaba una sensación de serenidad y protección que envolvía a todos los que residían en el abrazo de la selva. Sus ojos ámbar portaban la sabiduría de las generaciones pasadas, y su rugido retumbante resonaba como una melodía a través de la vasta extensión verde. Junto a Mefase se encontraba su joven y enérgico hijo, Simba, un cachorro de león juguetón con un corazón lleno de asombro. La curiosidad desenfrenada de Simba lo llevaba a explorar cada rincón y recoveco de la selva, acompañado por su devota amiga Nala, una cachorra de leona con ojos tan brillantes como el sol de la mañana. Sus risas se entrelazaban con los cantos de los pájaros y el susurro de las hojas, una sinfonía de alegría que parecía hechizar el aire mismo. La selva pacífica no era simplemente un hábitat, era una comunidad que prosperaba en el respeto mutuo y el propósito compartido. Los elefantes, con sus ojos gentiles y sus sabias trompas, recorrían la tierra, moldeando sus propias formas. Los chites gráciles se deslizaban como relámpagos dorados a través de la maleza, manteniendo el equilibrio entre la vida y la supervivencia. Los monos se columpiaban de rama en rama, sus travesuras un recordatorio de que la alegría era tan esencial como el aire que respiraban. Y en lo alto, los pájaros pintaban el cielo con su plumaje vibrante, sus canciones un testimonio melodioso de la unidad de todos los seres vivos. Cada amanecer era recibido con un coro de vida,
y cada atardecer era celebrado con una puesta de sol que pintaba los cielos en tonos de naranja y rosa. Bajo la mirada vigilante de Mefase, la selva prosperaba, sus habitantes unidos por un código no escrito que trascendía especies y susurraba de un destino compartido. En el corazón de la selva pacífica, una verdad profunda resonaba a través de las hojas que susurraban, que el ciclo de la vida conectaba a todos los seres, desde el insecto más pequeño hasta el depredador más poderoso. Era una lección transmitida de generación en generación, un entendimiento sagrado que moldeaba cada huella, cada aleteo y cada brisa susurrada. Y así, mientras el sol se sumergía bajo el horizonte y la selva se sumía en el abrazo de la noche, la selva pacífica seguía siendo un refugio de serenidad, un testimonio de la notable armonía que podía lograrse cuando los corazones latían al compás del ritmo de la naturaleza. Pocos sabían sus habitantes que esta armonía, como los delicados pétalos de una flor, pronto enfrentaría los vientos del cambio que pondrían a prueba sus cimientos. Capítulo 2. El nacimiento de Simba. Entre susurros suaves de la brisa y hojas que danzaban al compás del viento, un evento lleno de júbilo se desarrollaba en el corazón de la selva pacífica. Mefase, el león sabio y poderoso, se alzaba con orgullo bajo las ramas protectoras de un antiguo árbol baobab. Sus ojos brillaban con afecto y orgullo mientras contemplaba a su hijo recién nacido, Simba. Simba, un pequeño manojo de pelaje dorado, tenía sus ojos inocentes abiertos de par en par, llenos de curiosidad mientras exploraba el mundo por primera vez. Sus patitas temblorosas sostenían la promesa de un futuro lleno de aventuras y descubrimientos. Junto a Mefase se encontraba Sarabi, la leona reina, una visión de gracia y fuerza mientras vigilaba a su precioso cachorro con un amor que trascendía las palabras. A medida que el sol se hundía en el horizonte, bañando la selva en un cálido resplandor dorado, las criaturas de la selva pacífica se reunían para presenciar este acontecimiento trascendental. Los elefantes tocaban trompetas en celebración, sus llamados profundos uniéndose al coro de voces de la selva. Los pájaros pintaban el cielo con un despliegue de colores y los monos se balanceaban de rama en rama, su energía reflejando la exuberancia del momento. El nacimiento de Simba era un símbolo de esperanza, un recordatorio de que el ciclo de la vida continuaba tejiendo sus intrincados patrones a través del tapiz de la existencia. La alegría que irradiaba de Mefase y Sarabi era contagiosa, tocando cada corazón que latía en la selva pacífica. En medio de esta jubilación, la risa inocente de Simba parecía fusionarse con la esencia misma de la tierra, prometiendo un futuro tan brillante y vasto como el horizonte mismo. A medida que la noche caía y las estrellas adornaban un lienzo centelleante en el cielo, la selva pacífica se sumió en una tranquilidad satisfecha, acunando a su miembro más nuevo en un capullo de amor y protección. Pequeño sabía Simba que las lecciones y aventuras que lo esperaban lo moldearían en un león cuyo rugido resonaría a lo largo de los años, recordando a todos los que lo escucharan de la fuerza perdurable de la familia, la amistad y el legado de una tierra donde reinaba la armonía. Capítulo 3. El ciclo de la vida. En el corazón de la selva pacífica, donde las hojas susurraban antiguos cuentos y la melodía del río se entrelazaba con la caricia suave del viento, Mefase, el sabio rey león, convocó a los habitantes de la selva bajo las imponentes ramas del gran árbol de acacia. Era una reunión que ocurría solo una vez en la vida de cada cachorro, una lección que moldearía para siempre su comprensión del mundo. Mientras los animales de la selva tomaban sus lugares designados, sus ojos se fijaron en Mefase.
El aire parecía impregnado de reverencia y respeto mientras el majestuoso león hablaba. Mefase describió el ciclo de la vida, un concepto que conectaba a cada ser viviente, desde el más diminuto insecto hasta el león más grandioso. Con cada palabra, tejió una historia de equilibrio y propósito, explicando que cada criatura tenía un papel que desempeñar, un lugar en la danza intrincada que sostenía el ritmo de la selva. Los leones, como guardianes de la selva, aseguraban el equilibrio entre depredadores y presas. Los elefantes, con su fuerza gentil, moldeaban el paisaje y creaban senderos para que prosperara la vida. Los pájaros y los insectos contribuían a la polinización y dispersión de semillas, garantizando el crecimiento de las plantas que alimentaban a los herbívoros. La armonía de la vida era una sinfonía en la que cada nota, sin importar cuán suave o audaz, tenía su significado. A medida que el sol descendía, derramando un cálido resplandor dorado sobre la asamblea, las palabras de Mefase parecían pintar un cuadro vívido en las mentes de todos los que escuchaban. La selva no era simplemente una colección de seres, era una red de conexiones, una historia tejida por la existencia de cada criatura. El ciclo de la vida era un recordatorio de que cada acción tenía consecuencias, que las decisiones tomadas por uno podían afectar a muchos. Y a medida que la reunión llegaba a su fin, los animales regresaban a sus vidas cotidianas con un renovado sentido de propósito. Simba y Nala, sus corazones llenos de un nuevo entendimiento, exploraban la selva con un profundo respeto y asombro. Su risa, ahora tocada por la sabiduría de las enseñanzas de Mefase, parecía resonar con la esencia misma del ciclo de la vida. Un ciclo eterno que los unía a todos en un tapiz de existencia, enlazados para siempre por los hilos del destino. Capítulo 4. La envidia de Scar. En lo profundo de la selva pacífica, donde la vegetación exuberante ocultaba secretos antiguos y los ríos fluían como venas que alimentaban la tierra, un sentimiento oscuro comenzó a tejer su telaraña. Scar, el hermano envidioso de Mefase, acechaba en las sombras, su mirada ardiente con resentimiento que proyectaba una sombra sobre la armonía de la selva. Bajo la mirada atenta del sol, Scar anidaba su envidia. Su corazón ardía como un volcán dormido con emociones latentes que amenazaban con estallar en un fuego destructivo. Scar siempre había vivido a la sombra de Mefase, sintiéndose ignorado y eclipsado por la majestuosidad de su noble hermano. La amargura de Scar encontró un punto focal en Simba, el cachorro de león cuyo nacimiento había solidificado el legado de Mefase. La mente retorcida de Scar maquinó un plan nefasto, uno que no solo eliminaría a Simba, sino que también allanaría el camino para su propio ascenso al poder. Tramó en las sombras, tejiendo una red de engaño que atraparía tanto a Simba como el futuro de la selva. En un día que parecía ordinario pero llevaba consigo el peso del destino, Scar condujo a Simba hacia un barranco repleto de ñus. El estruendo de los cascos y el polvo que se elevaba envolvieron a Simba en el pánico. En su hora de peligro, Mefase apareció como un ángel guardián, su rugido una sinfonía de autoridad que abrió paso entre la manada. Con un salto poderoso, Mefase aseguró la seguridad de Simba, su devoción hacia su hijo inquebrantable. Pero la traición de Scar no sería fácilmente frustrada. Mientras Mefase escalaba las empinadas paredes del barranco para poner a salvo a Simba, las garras de Scar se hundieron en las patas de su hermano, traicionando los lazos fraternales por la ambición despiadada. En un acto de traición impactante, Scar lanzó a Mefase al abismo, su rugido desafiante silenciado por el viento.
La selva lamentó la pérdida de su poderoso rey, y Simba, testigo de la tragedia, cargó con un peso abrumador. Scar se apoderó del trono, distorsionando el ciclo de la vida en una cruel parodia de lo que solía ser. La selva antes pacífica temblaba bajo su régimen, mientras la codicia y la malicia de Scar proyectaban una sombra que se extendía lejos y ancho. Sin embargo, incluso cuando la oscuridad envolvía la tierra, un destello de esperanza persistía. El recuerdo de las enseñanzas de Mufasa, los lazos de amistad y el eco del ciclo de la vida todavía resonaban. Era un testimonio de la resistencia de la selva, un susurro del legado que había sido temporalmente empañado pero nunca verdaderamente extinguido. Y entre las estrellas que adornaban el cielo nocturno, una estrella parecía brillar con un resplandor que prometía un ajuste de cuentas, uno que desafiaría la malicia de Scar y allanaría el camino para el regreso de un rey legítimo. Capítulo 5. Timón y Pumba. En un rincón distante de la tierra, lejos de la majestuosidad de la selva pacífica, la vida seguía un ritmo diferente. Un desierto implacable se extendía en todas direcciones, con dunas doradas que parecían fundirse con el horizonte y un sol ardiente que castigaba la tierra sin piedad. En este árido reino, donde la supervivencia era la única moneda de cambio, Simba se encontró en un cruce de caminos, un viaje de autodescubrimiento que lo llevó a un encuentro inesperado. Timón, un suricata ingenioso y rápido de pensamiento, cruzó el camino de Simba, seguido de cerca por su leal compañero, Pumba, un jabalí de buen corazón. Timón y Pumba representaban una especie única de filosofía de vida, Hakuna Matata, una expresión que significaba sin preocupaciones. Para Timón y Pumba, cada día era una celebración de risas, amistad y placeres sencillos, y su compañía se convirtió en un bálsamo para el corazón atribulado de Simba. Las travesuras cómicas de Timón y las payasadas cariñosas de Pumba llevaron la sonrisa de Simba de nuevo a su rostro. Bajo el ardiente sol del desierto, los tres compañeros compartieron momentos de alegría y camaradería. A medida que las horas se fundían en días y las risas se entrelazaban con la brisa cálida, Simba aprendió a vivir en el presente, a dejar atrás las cadenas del pasado y a abrazar el momento con una pasión que solo Timón y Pumba podían inspirar. Sin embargo, incluso en el calor del desierto, un viento suave parecía llevar ecos de una melodía que había dejado atrás. La risa de su amiga de la infancia, Nala, y las lecciones de su padre, Mufasa, se deslizaban en los resquicios de su memoria, recordándole de un propósito más grande que se estaba gestando. A medida que el horizonte se teñía de colores cálidos al final del día, el sol parecía destellar con una promesa, una invitación a volver a las sombras frescas de la selva, donde la verdad y el destino lo esperaban. Bajo las estrellas que adornaban el oscuro manto del desierto, Simba miró hacia arriba con ojos llenos de reflexión. Timón y Pumba habían sido faros de luz en su oscuridad, una bendición inesperada en un mundo de desafíos implacables. Pero en su interior, la selva pacífica llamaba a su espíritu, recordándole de su legado y la responsabilidad que llevaba. La promesa de un nuevo amanecer y un reencuentro con su destino parecía bailar entre las estrellas, guiándolo hacia el próximo capítulo de su aventura. Capítulo 6. Recuerda quién eres. Bajo la vasta bóveda del cielo estrellado, el viaje de Simba se acercaba a un punto crítico. El desierto, con su abrasadora arena y horizonte interminable, había sido un refugio temporal de las sombras de su pasado.
pero los ecos de su herencia y el llamado de la selva pacífica eran más fuertes que nunca, y el corazón de Simba palpitaba con una urgencia que no podía ignorar. El encuentro con Rafiki, un sabio babuino cuyos ojos brillaban con el conocimiento de los siglos, marcó un punto de inflexión en el viaje de Simba. A través de una conversación llena de misterio y profundidad, Rafiki instó a Simba a enfrentar su propio reflejo en una piscina de agua. En esa mirada, Simba vio no solo su propia imagen, sino también los fantasmas de su pasado, los ojos de Mufasa, cargados de sabiduría y amor. Mufasa se materializó ante Simba, su presencia una amalgama de coraje y tranquilidad. En un intercambio conmovedor, Mufasa transmitió un mensaje de sabiduría ancestral. Recordar quién era significaba abrazar su legado y las enseñanzas de la selva pacífica. Simba debía reclamar su lugar como rey, no solo por él mismo, sino por el bienestar de toda la tierra que llamaba hogar. El eco de Mufasa parecía vibrar en el viento, fusionándose con el latido del corazón de Simba. Los recuerdos de la selva pacífica, los lazos de amistad y la enseñanza del ciclo de la vida se elevaron como una sinfonía en su mente. Simba comprendió que su vida no era solo suya, estaba entrelazada con las vidas de todos los que vivían en su reino, y su destino resonaba con la canción de la armonía. Con una determinación renovada, Simba abandonó el desierto y se embarcó en un regreso a su tierra natal, guiado por el espectro amoroso de su padre. Su corazón latía al ritmo de un propósito mayor, y cada paso lo acercaba a su destino, a la confrontación final con el pasado y a la restauración de la armonía perdida. En la penumbra de la selva pacífica, las estrellas parecían brillar con un fulgor que acompañaba a Simba en su camino. Los susurros de la brisa llevaban consigo el eco de su herencia, un legado que debía abrazar plenamente. El recuerdo de quien era resonaba en su alma, como el eco lejano de una melodía perdurable que había sido entonada por generaciones y ahora le pertenecía a él. Capítulo 7. El regreso del rey. La selva pacífica aguardaba en un silencio expectante, como si la misma naturaleza sintiera el pulso acelerado del tiempo. En el corazón de este reino de verdor y vida, Simba, el hijo del rey, se enfrentaba a su destino. Había regresado, la sombra del pasado había sido despejada y la promesa de la armonía restaurada palpaba en el aire como una melodía que esperaba ser tocada. Con cada paso que daba, los latidos del suelo parecían sincronizarse con los latidos de su corazón. Los animales, cuyos ojos eran reflejos de la esperanza y el anhelo, se habían congregado para presenciar un momento que trascendería el tiempo. En un gesto majestuoso, Simba ascendió al rocoso promontorio, la cima que había sido testigo de las generaciones que habían gobernado antes que él. Allí, frente a todos, Simba pronunció un rugido poderoso, un eco de su herencia y una afirmación de su legado. La selva respondió, como si sus voces se entrelazaran con la del rey recién coronado. Y entonces, el sol emergió del horizonte, derramando su luz dorada sobre la tierra. Era un amanecer que simbolizaba un nuevo comienzo, una era en la que la armonía sería restaurada y el ciclo de la vida retomaría su danza eterna. Los amigos que Simba había hecho en su viaje, Timón y Pumba, Nala y Rafiki, estaban a su lado, representando los lazos que había tejido en su camino. Juntos, eran un recordatorio de que ningún rey gobernaba solo, cada uno tenía el apoyo y la guía de aquellos que compartían su visión y su corazón. El regreso del rey también trajo un ajuste de cuentas con Scar,
cuya tiranía había oscurecido la tierra. En un enfrentamiento épico, la verdad salió a la luz, y Scar finalmente enfrentó las consecuencias de sus acciones. La selva, que había estado esperando este momento con bated breath, exhaló un suspiro colectivo cuando la justicia prevaleció. A medida que el sol alcanzaba su cenit, su luz dorada parecía fundirse con la sabana, pintando la tierra en tonos de promesa y esperanza. Simba se paró en el rocoso promontorio, su mirada en el horizonte, donde la selva pacífica se extendía en toda su gloria. Había regresado como rey, como líder, como protector. Pero sobre todo, había regresado como el guardián de la armonía, el custodio del ciclo de la vida que unía a todos los seres vivos en un vínculo inquebrantable. Y mientras los animales de la selva lo miraban con ojos llenos de admiración y respeto, el rugido de Simba resonó con el eco de todas las generaciones que habían venido antes que él. Era un rugido que recordaba a todos que, en la selva pacífica, el rey había regresado y la armonía estaba restaurada, ahora y para siempre.